Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay iba sa Ticolosas, Kapitulo 3, versikulo 21. Amma, di yu pagsakitan tinakam dagiti anak yu tapno dida maupay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. May ka man dito, initan. At naparamid ko kan ka. Ano ba dyan, tatang? Punagam dagiti nakasako anatan. Tayawid mo iji balay. Tatang? Ne, di mo ibaga, di mo kabailan na bagkatan dagita. Nagdadakkel mo't asa ako sa taon na punpun, no? Sapay adayo iji balay. Awanan ti adu pa asao. Ah? Ala, sikan ti makambo dita. Sigurado masaan ang magasgasan dagito'y anatan. Tapno saan daman rin abaratan. Inakaon, tado magasak pa itayan ti kumpare. Tatang? Sumangputak tulangan niya balay kat di mo pa naibunag dagita anatan. Agsagana ka kanya. Ada ako, nanang. Ne, apay asikatin ang bagkat kadagitaan at ang anak ko. Sapay nagdadakkelas ako. Iso tibili ni tatang. Nadyak mo't agtungpal. Amangan mo kabilon na. Kat sa dinumanan tinapanan ti amam, Iti ayan ti kumpare na ka, no? aglablab-asan da at tao. Agasam, amo na ang nagdagsan ng impabunag na latakan ka? Bayan yun, nanang. Ay na anak ko, di mo pilitin abagkatan no di mo kabailan. Gudwa lang Amangan mo magasgasan dagiti natang. Kat kaungot nak ni tatang. Sana bale, siyak ti makaamo amang ipalawag kan kwa na. Tulungan ka man laangan, tapno ibunag ta amin ang dagita. Rabiin, ngam adupay ka di tinatang nga ibunag yun, anang? At dapay talo asako anak ko. Ay, panagkunak, mamitlo kami pa'y nga agbunag iti adim. Nasken nga min agudwaan mitilinaon ti may sa asako tanadagsen. Tulungan kayo, nanang. Saanen? Aramidem kit din no anya ti maaramid dito'y balay. Tainton makabunag kami, mangantayon ton. Sige nga rod, nanang. Nagsakitin ti bagbagik, nanang. Ano sampay anak ko? Nasken ama isang petadag iti anatan iti balay. No apay mo't ngamin asa na tumulong ni tatang, ah. Ay na, jak ammo iti dayjay nga amayo. Ala, no di mo kabailan na bagkatan dayta. Kisayam laangan. Saan na, nanang? Anong saklangan? Amo ka na bambanog kayo mo't Sigurado ka anak ko. Wala, nanang. Agi na naaktulatan inton makaawid ta. Pasensya kan anak ko. No nakaturpusak ko maiti panagadal ko. Adda kumamot na saya at trabaho kita. Saan nyo kumamapadasan ti kastoy arikat. Di yun pabasulon ti bagiyo, nanang. Tano nakapagturpos kayo, kat naadaan kayo itinatalgid at trabaho. Amangan mo saan ani tatang agardinero tinaasawa yaw. Kat saan mo't ada kami tinagbalin nga anak yaw. Ayunan niya. Mala, tumakder ka nga roden di tatagawitan. Mabisina kon. Ituloy tanton tagistorya ije balay. Apay akas ta tilangam, netan. Nagsakit nga ron ti bagbagik manang rin ah. Kat agpamasahe ka kininanang, ah. Saanon? Nabambanog ni nanang. Jaket disturbon iti panaginanana. No apay mo't ngamin akas kinitatang pailaang tinaasawa ni nanang. Ha? An nga ni apagbalinan na tayo ababaunan. Uy, di ka agsasaw iti kasta manang. Katput no mo ta. Kunamlano asino a boss. Ha? Nagado ti papaaramid na. Ngam saan mo't atumulong. Ala? Agtitinulong tayo latan, manang. Apay nga itaka lang agawid. Kan sa dinuman ang tinaginuman nyo. Awan bibiyang mo. Asawa ka lang. Anya? Haglisi ka dito dalam ko. Songre ka. Kaya ko tagi na. Unay kan, Oscar.
Day tala agbarbar teken agibabaon ter aramidam. Hoy. Kasla babaunan ti pangibilbilangam kada kami. Nagkadulagi din na sasawam dito. Aglesi ka dito, no? Di mo kaya talugag na tarubam, ha? Anya? Lakay. Nakaring ka din ni Nathan. Apay man na ni Nathan. Imbagagan ko na nga inayadan na abagkatan dagiti nating ko. Tapno sana magasgasan. Nga man niya tinaramid na. Nagasgasan dagiti nating. Ay nalakay, di ka kadi agong unget. Iba gamitin na sayaat. Natang ka na talaga ti ulo tayo dyan, Nathan. Apay ngamin nga impabunag mo kankwana. Kat amom anadagsan. Una, tapno damot serbi na dito balay. Saan mo't amapalin na pakpakan naglatang? Di kag sao itikas na. Ang mga numaupay ti anak ta. Anya kumaaga po, maupay, katpod nubay. Nathan! Agreeing ka dito! Uy, agtala ka. Ay! Nakababain ka dagiti kaaruba. Inayabandak ka no, tatang. Apay ka di. Yeah! Anay ko, apay ngagsipat kayo ngay. Itay pa ngay ayaban ka, ha? Apay nagbayag kang umay, ha? Tatang, Kalmasa, saan ka di ngayon bagagkan ka? Nga ang nadamdag itinatang? Apay ang nagado tinagasgasan na natang, ha? pasensya kayo, tatang. Jack Ingagara. Pasensya, pasensya! Apay, maigatang tayo ka di, iti ka nang tayo dahil pasensya, ha? Talaga nga wan sir-bim ngayon, anak! Nag-impaki ka mat, Nathan. Sa dino ti papanam. Mapanak iti ayan dalola kan lolo. Apay ka di manan. Kaguranak kami ni tatang. Kanjak ipilit ti bagik dito'y balay. Amo ka din ni nanang ti maipapan iti daytoy. Ibagak to ah. Ang mga no saan nga umanugot ni nanang iti daytang aramidam. Oras saan nga umanugot, pumanawak. Asino nga hindi tumulong kini nanang no pumanaw ka? Sikan ama lang. Agan-anad kayo dito'y ananang. Saan mat amasapo lang pumanaw ka, anak ko? Kapong tutnak mat akanayon ni tatang. Isungan ada maupayak. Kanjak ipilit ti bagik dito'y balay. Pakawanam ko man ti amaman ako. Di nala siguro na kontrol ti bagina. Makawatak nanang. Ang nasaysayat na pumanawak pa'y laang. Sa nabalay, tayo jayak mat ayan dalola kan lulo. Ala, no saan kan amalapdan? Kat no day ti desisyon mo. Agsingsingpet ka nga rod ijay anak ko. Uwan nanang. Sa nabalay, tawagan kay to. Daytoy, ala, igatang mo iti merienda iti dalan. Saanin nanang? Asidaglang mo ti balay dalola kan lulo. Kat no may nga oras sa pagpagnaan, sigurado ang mabisinan ka. Nagbalo nak nanang. O sige, agrobata kung tamang ano sumangpad ni tatang. Kita ang bando asino ti sumungad lakay. No sana nga kamalikit ni Nathan day ta. Bakit? Day, anya nga iti umay na ibaga. Na, damot awit na adakil abag. Ay, mga no pinagsasawan man ti amana. Kat naupay, akas idi na palabas atawan. Naglablabos nga minan ti amana. Jak man amon o apay akas jay ti amana. Ken, apay nga takas jay ti nakay batugan ti anak ta. Ay, jak masungbatan day talakay. Ala, urayan ta makadanon dito iti apo ko ta. Day, agkapi-kapay apok. Agyaman nak lola. Si kakadilaan ti may nagpasyar. Uwan lola. Ay, ako uray ka. Naan-ano tarupam. Kinabil ka di manan ni tatang mo dayta. Kuwa lola. Husto saan ka day? Apay ko makabilin nak ngay. Ay, uray di mo ambok ti ugali ti amam, sipod pa iday. Kanayon nakakabilan day jay. Kinapod na lola. Maupupay akong kadagiti ibagbaga ni tatang. Kung uray nagdagsin at trabaho kat ipaaramid na kanya.
Anton kuan, ibaga na nga awan sir-sirbik ngayon anak. Uray kasta ti amam. Ikararagan tayo latapok. Agnakam tumutlaang. Kaano pa ingay? Ti Diyos laang ti makaamuno kaano, apo. Nitan! Nitan! Sa dinutayan mo! Pimanawan ti anak mo, lakay. Anya? Ne, aping agkatawa ka. Awan mo kiti tayo tao. Sigurado nagsublin tumatlaang dito balay. Awan mo na tayo paparan. Ay na, Oscar. Awan ka diti uray basitla ang apanang ipatag mo iti anak ta. Imbes amadanagan ka tapimanaw gapukan ka. Saan? Takas tapay lati ibagam. Hoy! Di nakman sirmunan, ha? Inga man kiti agpapudot iti pagkabik. Kita ang mga aramidak, ibaon nakpailaang. Di ka man sumanaw iti kasta, ha? Basit mo lang ti paparamid ko kan ka. Ha? Anya iti pagkapanlugam. Labam dagiti badok, Rina. Mabait lang tagdigo sakpay, tatang. Labam itan. Apay ayang agap apura kayo, tatang. Agsaludsod ka pa lang. Aramidim kita, di paparamid ko kan ka. Di ta ka man lagan. Kahit kung tagin na. Ala, di mo liplipatan, timbilin ko kan ka. Anyamot ni tatang. Kas kami lababaon ni tibalay. Anya ti pagpagam dita. Ah? Ha? Awan tatang! Di kunak, labaak to, inton madamdaman jay badoyo! Taon mo dito'y balay, apok. Awan ka diti plano mga gawid. Dituyak pa lang, lolo. Naimbag ditoy, tanatal na ti panagbiag ko. Amang ano mailiwan dagiti naganak mo ni taan. Sa nabali tayo nawagak ni Nanang Idikalman, lolo. Ken nang teda ka ni Manang Rina iti kwarta. Tapno at gatang da iti masapsapul da. No kasta, talaga di mun kayat nga ituloy ti panagadalmaw. Saanin, lolo? Agtrabaho aklatan. Sika ti makamaw, apo. Naibagam ka din kininatan ti may papan iti amayo, Rita anak ko. Saan pa'y nanang? Di na amo nga agmin-maintenance ni tatang. Kung akmat ngamin at umawatak iti kwarta kan ko na. Itian niya ako maaga po. Nalipatan niyo ka din ni imbaga ni tatang idi? Nga awan sir-sirbi ni Nathan? Uray kasya iti amayo. Amayo lata anak ko. Di yo kumaguraan. Awagan niyo ani Nathan nanang, noon niya ti maibaga na. Tano siyak, awan kwarta maitid ko. Sa di no kumangay ti pangalaak. Kat awan mo trabaho, kaputa sa anak kat nga rod anak katurpos ti panagadal ko. Rina. At ti cellphone nanang. Da kayon ti makisarita kininaitan. Kumusta kayon, tatang? Si kakadidaitan, tanarak ko. Uwan, tatang. Imawag kami ni Nanang nga masakit kayo. Iso nagawid aktat na sarungkaran kayo. Pakawanan na ko, ma. Kadagiti dakas anararamid ko kan kaanak ko. Adon adaras na upay kagapukan niya. Sapay na ko, ma. Tasaan pa yan na daw ti amin. Napakawan kayong tatang. Uwan kayam. Saan ka dia follow-up check-up yun, ha? Uwan anak ko. Mapan kami kininanang mo no madamdama. Siya kung timang kuyog ka na kayo, tatang. Sigurado ka, anak ko. Di na ka di kagura. Saan, tatang? Awan ti rumbang apanggura ka na kayo. Tinapatag. Kit agbalbaliw kayon.
Hagiyama na, no napakawan na ko, anak ko. Agbalin ka a modelo kadagiti anak mo. Agaramid ka itinasaya at abambanag apakay ay wanda. Di mo ida pagsawan itinasakit a sarita, tapno saan ngagsakit tinakamdakan ka. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Isagani Bolicera. Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kata kayo amin.